Quelles sont les causes du bruxisme? Le bruxisme est le terme médical désignant le grincement des dents ou le serrement des mâchoires, action souvent effectuée inconsciemment. Il peut se produire pendant la journée ou pendant la nuit. Plus qu'une simple nuisance nocturne, il s'agit d'une affection courante qui peut entraîner d'importants problèmes de santé dentaire si elle n'est pas prise en charge. Divers facteurs peuvent provoquer le bruxisme. Les problèmes de santé mentale. Il s'agit là des principaux déclencheurs du bruxisme, de nombreuses personnes serrant inconsciemment les mâchoires ou grinçant des dents en réaction à l'anxiété, au stress, à la dépression ou à la frustration. La prédisposition génétique. Le bruxisme a une composante héréditaire. Environ la moitié des personnes souffrant de bruxisme pendant le sommeil ont un membre de leur famille proche qui en est également atteint. Un mauvais alignement de l'occlusion ou une croissance irrégulière des dents. Des anomalies structurelles dans l'alignement des dents ou de la mâchoire peuvent entraîner le bruxisme. Les enfants, en particulier, peuvent souffrir de bruxisme lorsque leurs dents poussent ou si leur occlusion n'est pas correctement alignée. Les comportements et le mode de vie. Des habitudes telles que le tabagisme, une forte consommation de caféine et d'alcool ont été associées à un risque accru de bruxisme. Ces substances peuvent modifier les habitudes de sommeil ou augmenter l'activité musculaire de la mâchoire.